Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аефир аҿы аспорт жәабжьқәа еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асҭанда Оҭырԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Страйкбол арра спорт хәмарразы аицлабра мҩаԥыргеит Бзыԥҭа. Гал араион аспорт ԥсҭазаара. Ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат ахь аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа. Ашьапылампыл азы 25-тәи Аԥсны ачемпионат мҩаԥыргараны иҟоуп жәабран анҵәамҭазы. Сынтәа асистема ҿыцала ихәмаруеит. Аиааира агаразы рхы ԥыршәоит ашьапылампылтә клубқәа быжьба. Уажәнатә акомандақәа зегьы аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьеит. Аҽазыҟаҵарақәа ирылагеижьҭеи акыр ҵуеит, аклубқәа зегьы ргәалаҟазаара бзиоуп, рхы азышьҭны аус адырулоит ахәмарратә техника, азыҟаҵаҩцәа абжьгарақәа рырҭоит. Ҳтәыла ашьапылампылтә федерациа хымз ирҭагӡаны ихыркәшахо аиндаҭлара ачемпионат кьаҿ ҳәа иашьҭоуп. Ҿыц иалхыз ашьапылампылтә система иахьазы адунеи зегьы рхы иадырхәо ауп. Ҳара ҳҿгьы уи ахырхарҭа иаша аҭаны ҳхы иаҳархәоит, иҳәоит Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Рафаель Амԥар. Акомандақәа ҩ-еикәшарак мҩаԥыргараны иҟоуп. Уи анаҩс, Аԥсны ахраҿы, ҭагалантәи ааԥынтәи асистемахь ҳаиасит. Ҵакыс иамоу аԥхын ахәмарра ахьыуадаҩу ауп. Ачемпионат иалахәуп быжь-командак. Зегьы иҟац роуп, аха иагхеит Аҟәатәи Абазк, Тҟәарчалтәи Шахтиор, Гәылрыԥшьтәи Спартак, уи зыхҟьаз афинанстә ҭагылазаашьоуп. Гәдоуҭатәи Риҵа алагаратә ҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, анаҩс аиҩызаратә еиндаҭлара мҩаԥыргоит. Аҟәатәи Нарҭ иацыхәмарран иҟоуп. Уи ашьҭахь ҽнак аԥсшьареи ҽнак азеиԥш ԥирҵәыратә ҽазыҟаҵарақәеи ҳәа иҷыдоу асистема рҽазыркуеит. Ари акоманда аҟынтә ҩыџьа ахәмарыҩцәа Адамыр Арӡынбеи Леон Ҭаниеи Аҟәатәи Динамо ахь ииасит. Акоманда азы аҿарацәа хәмаруеит, уи адагьы ачемпионат аламҭалазы ааԥхьара рырҭоит Урыстәылатәи алегионерцәа. Ҳкоманда иаҳагьы ихыӷәӷәоу аҭыԥ, ажәылара, ажәылара ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Хәыҷык апроблемақәак ҳамоуп ахьчаҩцәа рҿы, ҩыџьа-хҩык Урыстәылантәи иааҳгар ҳгәы иҭоуп. Ҳкомандаҿы ҳрықәгәыӷуеит Асҭамыр Тарба, Џьениа Алмасхан, Симониа Ахра, Илиа Шьерба, убарҭ ҳрықәгәыӷуеит акомандаҿы рхы ибзианы иаадырԥшып ҳәа. Иаҳа аԥышәара рымоуп, аҿар рҿы иаҳагьы иддырбап, иддырҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны изку акоманда аҟны қәрала иреиҵбаӡоу ахәмарҩ Виктор Ԥимԥиа Гәдоуҭатәи Риҵа аҟны дыхәмаруеит. Ари аклуб аҟноуп дахьеицгәарҭаз. Ҳазыҟаҵаҩ ачемпионат азы иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа ҳнеигоит. Арԥарацәа зегьы амш зеиԥшразаалакгьы абри адәы аҟны ҳаҩуеит. Аҽазыҟаҵарақәа бжьамыжькәа ҳахәмаруеит, ҳпозициақәа ҳарӷәӷәоит, дасу рҭыԥ аҿы рылшара аадырԥшырц азы. Асҭамыр Ҭарба ари акомандаҿы иреиӷьу ахәмарҩцәа дыруаӡәкуп. Урыстәыла ишьапылампылтә дыррақәа еизырҳаны Аԥсныҟа дхынҳәит, дыхәмархьеит Афонтәи акомандазы. Три-четыре есть команды, которые, конечно. Ҳәарада, иҟоуп ари ачемпионат аҿы зыҩаӡара ҳараку, аиааира ҳамазкуа акомандақәа. Уажәы аҳәара уадаҩуп, аха аиҩызаратә еиндаҭлара анымҩаԥаҳгалак, еилаҳкаауеит ҳагхақәа, иҳагу иҳабзоу, ҳахәмарра аихшьаалақәа ҟаҳҵоит. Уи инақәыршәаны, иахьысҳауа аганқәа ҳарӷәӷәалоит. С российского чемпионата. Афонтәи акоманда уажәазы Учхоз астадион аҿы рҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит, дара рықалақь аҿы аҭагылазаашьа ахьрымам аҟынтә. Афонаа ҵыԥхтәи ачемпионат аҟны аиааира ргеит. Сейчас мы перешли уже к мячам. Ҳара ҷыдала азеиԥш бҩарҵәыратә ҽазыҟаҵара ҳазнеиуеит, ҳаҩуеит амшын аҟәараҿы, анаҟәаԥеитәи абааш аҟынӡагьы, атехника адагьы, зеиԥшла аспортсмен имчи илшеи абзиахарц азы аус аауеит. Уадаҩрақәас иҳамоу маҷым, хадаратәла афинансқәа рганахьала. Ҳара ҳхатә биуџьет ҳзалхуп, убри аан Афон рҽазыҟарҵоит 70-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа, ахәыҷтәы шьапылампылтә командақәа хԥа ҳамоуп, урҭ аԥара ахьырзалхым аҟынтәи ҳара ҳбиуџьет ала ҳрыцхраауеит, дара роуп ҳара ҳԥеиԥш. Ашьапылампылтә клуб Клуб «Афон» ахь ииасит Нарҭаа ихәмаруаз Арсен Гогәуеи Очамчыратәи Леуан Лагәуеи. Акоманда нижьит ажәылараҟны ибзиаӡаны иқәгылоз Владимир Аргәын. Уи аҟынтә ахәмарра амҩаԥысшьа аханатә иԥсаххоит, азыҟаҵаҩ даҽа знеишьак азиԥшаауеит. «Афонтәи» акоманда азыҟаҵаҩ Армен Капикиан ахәмарҩцәа зегь бзиоуп ҳәа азгәеиҭеит, аха даликааит Ака Ажәанба. Уи «Афонаа» рзы х-сезонк дыхәмаруеит, уаанӡа Гаграа рзы дықәгылон. «Афон» акоманда ачемпионат аҿы иаԥхьагылахарц азы алшара ҳамоуп. Иара убас иӷәӷәоу акомандақәа ҳәа срыхәаԥшуеит Нарҭи Гагреи. Ахәаԥшыҩцәа зырлахҿыхуа ахәмаррагь ҳарбап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳҭнықалақь азы ачемпионат иалахәхоит Нарҭи Динамои. Нарҭ ахәмарҩы Исмаил Фераз иҭакԥхықәра ҩынтәны еиҳахеит. Иара акоманда азыҟаҵара инапы ианырҵеит ашықәс алагамҭаз. Уи иажәақәа рыла, ачемпионат аҟны ахәмарразы Урыстәылатәи аспортсменцәа ҿыцқәа ҳәа аӡәгьы дадрыԥхьалом. Еиҳарак уажәазы иласу аҽашьцыларақәа ирхысуеит, анаҩс маҷ-маҷ иацырҵоит. Сара сзы иҿыцроуп азыҟаҵаҩык иаҳасабала аусура, аха сылшарақәа зеиԥшроу адәаҿы иаҳбап. Макьана ахәмаррагьы азыҟаҵарагьы еиласыгӡоит. Исҭахуп ахраҿа хадеи ачемпионати ҳаиааирц, уи азы алшара бзиақәа ҳамоуп. Асезон ҿыц ахь аиасра ииашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар аԥхын ахәмарра цәгьоуп, даара ишоуроуп. Нарҭ акоманда ақәыԥшцәа рыла ишьақәгылоуп, урҭ реиҳараҩык амилаҭтә команда иахыԥхьаӡалоуп. Уи адагьы ахьӡ-ҳаракқәа рыҽрыԥсартәхьеит. Канифа адунеии Европеи рчемпионатқәа ирылахәыз ахьчаҩыбжа Гьаргь Жанаа адәаҟны уамашәа иубаратәы атехника ааирԥшуеит. Егьырҭ реиԥш ихы дамеигӡакәа имчи илшеи еизирҳауеит. Азыҟаҵаҩ ҿыц дҳамоуп уажәы. Иара дҳацыхәмаруан, аҟнытә иҳагу акрыҟазар ибзиаӡаны идыруеит. Ахшыҩзышьҭра ҳазҭашагьы дынҭкааны иҳаирбоит. Даараӡа иманшәалоуп аус ицура. Ашықәс иалагаанӡа аҽаршьцыларақәа ҳрылагахьан, хықәкы хадасгьы иҳамоуп аиааира агара. Аԥсны ашьапылампыл ачемпионат адагьы ҳахәмарҩцәа раԥхьаҟа ишьҭоуп Англиа имҩаԥысран иҟоу Канифа адунеи ачемпионат. Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Канифа адунеи ачемпионат сынтәа Лондон агәаны имҩаԥыргаран иҟоуп. Ҳшьапылампылтә команда злоу агәыԥ ӷәӷәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уаҟа аԥыжәара агаразы ҳшьапылампыласыҩцәа зыцыхәмарран иҟоу афедерациақәа рылшарақәа зеиԥшроу еилылкаауан Асида Саӷариаԥҳа. Маи 31 2018 шықәса рзы Лондон имҩаԥысран иҟоу Канифа адунеи ачемпионат аихшьаалақәа рыла Аԥснытәи еизгоу милаҭтә команда аҩбатәи агәыԥ аҿы ирыцеиндаҭларан иҟоуп аҩадатәи Кипр, Фельвидек, Тибет ршьапылампыл асыҩцәа. Зынӡа адунеи ачемпионат сынтәа рхы аладырхәуеит 16 команда. Ишәгәалаҳаршәоит, Канифа ари ФИФА-и УЕФА-и рыла ашьапылампылтә федерациақәа еидызкыло ассоциациа шакәу. Иара еиднакылоит адунеи ахьынӡанаӡааӡо 30 инарзынаԥшуа акомандақәа. Ҳазааҭгыларц ҳҭахуп аҩадатәи Кипр акоманда, избанзар изныкымкәа ҳшьапылампыласыҩцәеи дареи аиԥыларақәа рҿы еиндаҭлахьеит. 2016 шықәса Канифа ачемпионат аҿы афинал аԥшьбарактәи ахәҭаҿы Кореиа, Иапониа ршьапылампыласыҩцәа 4-2 ҳәа ириааиуеит. Иара аҭоурых ҳазааҭгылозар, ара иқәынхо ҳауааԥсыра 294 000-ҩык рҟынӡа инаӡоит, реиҳараҩык ҭырқәцәоуп. Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарра иаҵанакуа аҩадатәи Кипр иазхаҵам ҳәынҭқарроуп. 1962 шықәса инаркны аҭыԥантә еизгоу акоманда уи ахьӡала иқәгылоит, уажәтәи аамҭазы 11 клуб аус руеит. Дара рыҩнуҵҟа еиуеиԥшым ашьапылампылтә еицлабрақәа мҩаԥыргоит. Словакиатәи еизгоу Фельвидек атәы ҳҳәозар, акоманда аҩаӡара бзиоуп. Иара аҿиара анаиуазгьы 1993 шықәсоуп, Чехословакиа анеилаҳа ашьҭахь. Фельвидекаа рыхәмарра адаҳкылар ҳалшоит Сикеитәи адгьыл ҿыц. Европа ачемпионат аҟны ҳара ҳкоманда урҭ рҿы иаҵахеит 3-1 ҳәа. Раԥхьаӡа иқәгылоу акоманда Тибет Азиа агәҭатәи ахәҭаҿы ишьҭоуп, араҟа иқәынхогьы шьҭрала итибетцәоуп, уи акоманда хылаԥшра арҭоит Тибеттәи амилаҭтә шьапылампылтә еидгыла. ФИФА иалам, аха убри аамҭазгьы ашьапылампыл азы иофициалтәым аиҿкаарақәа ирылахәуп. Тибеттәи еизгоу акоманда раԥхьатәи аиндаҭлара мҩаԥыргеит Гренландиатәи ашьапылампыласыҩцәа реиԥылараҿы. Аиҩызаратә еиԥыларақәеи еиуеиԥшым атурнирқәеи рыҽрыладырхәхьеит дара. Ареитинг бжьаҭирақәа рыла аҩадатәи Кипр ахԥатәи аҭыԥ аҿы игылоуп, Фельвидек абыжьбатәи ацәаҳәа ааннакылоит, Аԥсны аабатәи аҭыԥ. 13-тәи ацәаҳәа ааннакылоит Тибет акоманда. 2016 шықәса рзы ҳара ҳкоманда ақәҿиара дуқәа злаанарԥшыз ала, Лондонтәи ачемпионат аҿы ҳмилаҭтә команда зҭыԥ ӷәӷәа акәны иахәаԥшуа рацәаҩуп. Урыстәыла имҩаԥысран иҟоу ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат аламҭалазы Ростов ихацыркхоит ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи ачемпионат. Уи рхы аладырхәуеит Аԥснытәи еизгоу акоманда ахәмарыҩцәагьы. Шәара шәахәаԥшуеит «Аспорт адунеи», даҽаџьара ииашәымган. Ааигәа Косики каратэ азы Шәача имҩаԥысит ақалақь иаарту ахраҿагаразы аиндаҭлара. Уи рҽаладырхәит 250-ҩык аспортсменцәа, урҭ рыбжьара иҟан Аԥсны ахаҭарнакцәа, 20-ҩык Демис Адлеиба иааӡаҩцәа. Ҩымш имҩаԥысуаз аиндаҭларақәа рҿы уи алахәылаҩцәа рхы ԥыршәон акаратэ астильқәа катеи кумитеи рыхқәа рҿы. Азеиԥш ахшьалақәа рыла актәи аҭыԥқәа ҩба дырԥсахеит Сариа Хәыпориа. Лара катеи кумитеи рҿы илаԥызгоз дҟамлеит, иара убас ахьтәы медалқәа рҽаԥсартәит Мариа Хәыпориа, Кирилл Пачкориа, аишьцәа Ерики Артури Хуџьанаа. Иазгәаҭатәуп аспортсменцәа рхатә харџьала аицлабра рыҽшаладырхәыз. Дук мырҵыкәа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилак ацхыраарала ҳаспортсменцәа хәыҷқәа Урыстәыла зегьтәи атурнир ахь идәықәҵахоит. Абри аҩыза ажәабжь ааицҳауеит Аԥсны Косики каратэ афедерациа ахада Демис Адлеиба. Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика аҟны имҩаԥысуан Урыстәыла астудентцәа рыспорт еидгыла аԥхьахә агаразы аҭаҷкәымҟьаратә еиндаҭлара. Зынӡа рхы аладырхәит 100-ҩык инарзынаԥшуа ақәыԥшцәа, урҭ рахь фҩык Аԥснытәи абоксиорцәа. Алҵшәақәа рыла аҩбатәи аҭыԥқәа ргеит Алиас Леибеи Лаша Акабеи. Ахԥатәи аҭыԥ иҽаԥсеитәит Александр Сариан. Аԥснытәи еизго ақәыԥшцәа ркоманда азыҟаиҵоит Ираклий Ҵурҵумиа. Ааигәа зхы иақәиҭу ақәԥараҟны иҽаликааит аԥсуа спортсмен Баграт Пандариа. Иара Урыстәыла ачемпионат аҟны хәҩык ақәԥаҩцәа дыриааит, уи ала имҩа ылихит Европа ачемпионат ахь. Аицлабраҟны Баграт Пандариа ихы шааирԥшыз атәы дахцәажәеит иара иазыҟаҵаҩ Ҭемыр Џьапуа. Ишәыдаагалоит Асида Саӷариаԥҳа имҩаԥылгаз аиҿцәажәара. Зыҟаҵаҩык иаҳасабала иаҳзеиҭашәҳәа, Баграт аспорт аҟны иарбан ҟазшьа ҷыдарақәас илоу, насгьы аҽазыҟаҵара ҳәа аспорт зал ахь дшааз, ажәакала, испорт ԥсҭазаара. Баграт фышықәса ихыҵуан даҳзаарга. Бзиан дҽазыҟаиҵоит, ҽагьирхаӡом, аиааира иҭахуп, убри ала нас алҵшәа ааирԥшуеит. Иқәгыларақәа зегьы рҿы иаҳа иалышәкаауеи еиндаҭлара, ахәшьарас иашәҭои? Хәынтә дықәԥеит иара, аиааирақәагьы зехьынџьара нас даиааит урҭ рыхәбагьы, аха афинал аҿы иаҳа ицәгьан, убри ахәыҷы нас ицықәԥоз иагьыцәгьан, 4:0 иҳәан абас диааит. Баграт уажәы асборқәа ҳанзахьӡо еизго акоманда, Урыстәыла еизго акоманда уа далахәуп. Убри ҩ-етапк ала ииасуеит. Февраль 10 рзы Кабарда ииасуеит убри. Нас иара Москва, иара Европа ианааигәахо, убра Европа ҩымчыбжь ианааигәахо, ҩымчыбжь Москва аҽазыҟаҵара имҩаԥырго. Баграт ииааирақәа шԥашәыдышәкыло? Даара угәы изҳауеит. Избан акәзар, иара Урыстәыла ачемпионат ауп, ари Урыстәыла зегь дыриааины Европахь дыргоит, Урыстәыла еизго акоманда аҟынтәи даара иара ицәгьоуп убри, иара ус иуҳәозар, ҳара ааҩык аспортсменцәа ықәгылан убра аԥсуаа, аха иаида, нас егьырҭ ахәыҷқәагьы ибзианы иқәԥон, аха афинал аҟынӡа изымнеиӡеит. Баграт иаԥхьаҟатәи иԥеиԥш шԥажәбо? Сзықәгәыӷуа хәыҷ бзиа иоуп. Ҽазыҟаҵара даҿуп, алҵшәагьы ааирԥшуа ҳбароуп. Дшаауа ала даара ибзианы даауеит. Шәара иқәгыларақәа шәхала шәырхәома Урыстәыла? Урыстәылагьы анҭыҵгьы Баграт еиԥш иҳамақәоу аҷкәынцәа, ҳара ҳахьынӡазцо, алшара ахьынӡаҳамоу, ҳрыцуп, ҳрыццоит, ҳрыдгылоуп. Уажәтәи аамҭазы зхы иақәиҭу ақәԥара ҳтәылаҟны аҿиара змоу спорт хкуп, ишыжәдыруа еиԥш, олимпиатә хәмаррақәа ирхыԥхьаӡало хкуп. Насгьы шәгәы ишԥаанаго, уи аҩаӡара аҟынӡа анеишьа ҳамоума? Аҿарацәа бзиақәа ҳамоуп, Баграт еиԥш иҟоу, Аслан Гәарамиа еиԥш иҟоу, Осман Џьугели еиԥш иҟоу, Инал Џьапуа еиԥш иҟоу, ҳақәгәыӷуеит Олимпиа аҟынӡа ҳнеиртә ҭагылазаашьа ҳаур. Ҳтәылаҿы аспорт ԥсҭазаара еилашуеит араионқәа зегьы рҟны. Ҳара ҳапрограммаҿы лассы-лассы ишәҳардыруеит еиуеиԥшым асекциақәа аус шыруа. Уажәы ҳазааҭгылоит Гал ақалақь. Ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа ҷыдала Гал ақалақь аспорт ԥсҭазаара зеиԥшроу шәҳардыруеит. Уи азы ҳарҭаауеит еиуеиԥшым аспорт еилакқәеи аҽазыҟаҵаратә залқәеи. Гал ақалақь администрациа ҳаҭааит аҿари аспорти рзы аилак ахантәаҩы ҳиҿцәажәарц азы. Иазгәаҭатәуп ари аилак 1997 шықәса инаркны аусура шхацыркыз. Уинахыс аспорт хкқәа реиҳарак рырҿиара нап адыркит. Иахьазы Гал араион зегьы ааизакны иаагозар, аиҵбацәеи ашкол хәыҷқәеи роуп еиҳарак аспорт иазҿлымҳау. Аиҳабацәа рҿы макьана ҳазхыҽхәаша аизҳара дуқәа ҳамам, иҳәоит аилак ахантәаҩы Зураб Кикнавелиӡе. У нас вообще абсолютно не функционировалось никак. Аибашьра ашьҭахь иҟаҳҵахьоу аизҳарақәа маҷым, уи изыбзоуроу ахадара иҟанаҵо ацхыраарадагьы ҳазыҟаҵаҩцәа рџьабаа дууп. Уажәы еиҳарак алҵшәақәа аазго адзиудо зхьақәиҭу аиқәԥара ашьапылампыл рыхкқәа роуп. Ҳара имҩаԥаҳгоит араион аҩныҵҟа аспартакиада, анаҩс ареспубликатәи аиндаҭлара ҳхы алаҳархәуеит. Акызаҵәык аспорт зал ҳамаӡам. Уи ада алҵшәа бзиа атәы аҳәара уадаҩуп. Ус шакәугьы, сынтәа спорттә хәыҷык аҟара аргылара ҳнаԥшаркхо агәра ҳиргеит ҳтәыла ахада. Иара убас ҳгәы иҭоуп ақыҭақәа ҳрылсны аҿар рҭахрақәа еилаҳкаарц, хшыҩзышьҭра зырҭо аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы. Хәыҷы-хәыҷла анкьа ҭоурыхла иҳамаз аизҳарақәа рахь ахынҳәра ҳҽазаҳшәоит. Имеется успехов. Аибашьра ашьҭахь ҳтәыла араионқәа зегьы рҟны еиԥш араҟагьы аспорт хкқәа ҳәа акагьы ыҟамызт. Иалагеит ашьапылампыл ала, анаҩс маҷ-маҷ азыҟаҵаҩцәа арахь иаауа иалагеит, егьырҭ ахкқәагьы шьҭыҵит. Ашьапылампыл аҭоурых бзиа амоуп ари ақалақь аҿы. Гела Иналишвили, Ҭемыр Кьыцбаиа реиԥш иҟаз аԥсуа шьапылампыл ӡырызгоз Динамо Аҟәа аҟазацәа Гал ииз роуп. Иахьазы ахәыҷтәы команда Аԥсны иачемпионуп, еиуеиԥшым ҳтәыла аицлабрақәа ирылахәуп. 15 шықәса инарзынаԥшуа, Аԥсны ачемпионат иалахәуп аиҳабацәа ркоманда Самырзаҟан. Макьаназы аҵыхәтәантәи аҭыԥқәа роуп иааныркыло, аха азыҟаҵаҩ уи аус адиулоит. Дгәыӷуеит арԥарацәа рылҵшәа шмаҷугьы аԥышәа шроуа азы. Ахәыҷтәы шьапылампыл хар амамкәа еизҳауеит. Ашьапылампыласыҩцәа хәыҷқәа еиҵаиааӡоит абар уажәшьҭа 40 шықәса араҟа аус зуа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Иури Беблаиа. Они растачивают своё мастерство. Аҽазыҟаҵарақәа мчыбжьык ахь хынтә имҩаԥаҳгоит. Ахәыҷқәа аҟыбаҩ бзиа злоу ҳамоуп, зхы аус адулара иацәымаашьоу роуп. Изызҳауа иреиӷьу аспортсменцәа аклуб Самырзаҟан иахыҳаԥхьаӡалоит. Сынтәатәи ачемпионат аҟны ҳара ҳкоманда еиҳарак аҿарацәа рыла ишьақәгылазаауеит. Ҳгәыӷуеит адәаҿы аҳәоуеиқәшәара аадырԥшып ҳәа. Уажәазы Кахабер Азарақәуеи Гьаргь Анџьаԥариӡеи Аԥснытәи еизгоу ақәыԥштә команда рахыԥхьаӡаларазы иакандидатцәоуп. Самырзаҟан ихадоу ахәмарҩцәа ргәыԥ аҟны иҟоуп. Самырзаҟан. Абраҟа Галтәи агуманитартә коллеџь аҟны ашкол хәыҷқәа аамҭала аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит зыхиақәиҭу ақәԥареи дзиудои ахкқәа рзы. Азал аҭагылазаашьа шыуашәшәыроугьы, ахәыҷқәа еиуеиԥшым аицлабрақәа рҟны алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Араҟа зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа рыбжьара иҟоуп ҳтәыла иачемпионцәоу. Иара убас Аԥснытәи еизгоу акоманда иалахәны аҳәаанырцә иқәгылоу хҩык адзиудоистцәа аҿарацәа: Лука Кәарцхиа, Иполити Арчили Аҟәбардиаа. Зынӡа 40-ҩык раҟара ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи азал ахь иныҟәоит. Араҟа азыҟаҵаҩыс иҟоу Сулхан Геланаа шықәсык ҵуеит аспорт школ еиҳабыс дарҭеижьҭеи. Ахыбра шрымамгьы аусура иацырҵоит. Ахәыҷқәа еиуеиԥшым асекциақәа рҟны иахәҭоу амыругақәа, ишәҵатәу анапҭарԥақәа, ампылқәа уҳәа ҳамҭас ирыҭан. Уажәы ахәыҷқәа иахәҭоу аҽазыҟаҵаратә залқәа рымам, ашколқәа рыҩныҵҟа аспортзалқәа рымаҳдоит. Сара сзы гәадуроуп хҩык ҳааӡамҭацәа Аԥснытәи акоманда иаланы аиааирақәа анырго. Еиӷьу аҽазыҟаҵаратә ҭагылазаашьа рымазар, алҵшәа еиҳахон. Уажәы даҽа еиндаҭларак ҳаԥхьа ишьҭоуп Урыстәыла. Уахь ацаразы аусура ҳаҿуп. Чемпионат России. Зыӡбахә ҳәахьаз азал аҿы рҽазыҟарҵоит ақәԥаҩцәагьы. Ақәԥараҟны Галаа рҿы далкаатәуп Маизер Убилаа. Ари ақәԥаҩ Европа дачемпионын асовет аамҭазы. 2017 шықәсазы ашколтә спартакиадаҟны азеиԥш еихшьаалақәа рыла Галаа ахәбатәи аҭыԥ ааныркылеит, аҩбатәи аҭыԥ ргеит ақәԥара ахкы аҟны. Аҽазыҟаҵарахь иааиуеит 40-ҩык ақәԥаҩцәа инарзынаԥшуа, ҩ-гәыԥк еихшаны ҳҽазыҟаҳҵоит. Ҳхатә зал ҳамам, уи иаҳзаԥнаҵоит ауадаҩрақәа маҷымкәа. Иҟоуп апроблема, Урыстәылантәи аиндаҭларақәа зегьы ҳхы анҳазрыламырхәуа, егьырҭ аспорт хкқәагьы уи аҩыза ауадаҩрақәа рымоуп. Уажәы урҭ раԥыхразы аусурақәа цоит. Ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа ҳҭагылазаашьа шеиӷьхо. Ну, мы распределили. Анаҩс ҳҭыхратә гәыԥ аҭаҷкәымҟьаратә зал ахь ҳнеирц ҳаӡбеит. Абокс Гал араион зынӡа аҿиара амамызт 2010 шықәсанӡа. Уи ашықәсазы абраҟа аҩбатәи ашкол актәи зал аҟны еиҿкаан аҽазыҟаҵаратә гәыԥ. Иахьа уажәраанӡагьы араҟа аҭаҷкәымҟьаҩцәа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Ҳәарас иаҭахузеи, азал аҭагылазаашьа мариам. Уажәы араҟа 20-ҩык ашкол хәыҷқәа рҽазыҟарҵоит. Ашкол спартакиадагьы иалахәуп, уи адагьы Аԥсны иачемпионцәоуп Гизо Гамсаниа, Илиа Џьаҳаиа реиԥш иҟоу арԥарацәа. Сара исҭахын Галаа рхәыҷқәа алшара рымазарц, аурокқәа рышьҭахь азал ахь иааганы разыҟаҵара, абокс агәыбылра дыркра. Ҳара ҳҿы ахаан ари аспорт хкы ыҟамызт. Ақалақь спорт еилакы адгыларала иҳалҳаршеит абри азал ҳхы иархәаны аҽазыҟаҵаратә гәыԥ аартра. Уажәшьҭа хықәкыс иҳамоуп арԥарацәа рлҵшәа аиӷьтәра аизырҳара. Неплохие результаты. Иазгәаҭатәуп аспортсменцәа рыдагьы еиуеиԥшым ахкқәа рыла анаплакқәа рыбжьарагьы аиндаҭларақәа шымҩаԥырго, еиҳарак ашьапылампыл маҷ азы. Уи изҩыдоу аԥсҭазаара иахәҭакуп ҳәа азырыԥхьаӡоит Галаа. Еиқәаҳаԥхьаӡаз рыда аҿар ирымоуп ашахматқәа, анапылампыл, амҵәышәампыл уҳәа аспорт хкқәа раӷьырак. Гала ақалақь ҳаҟанаҵы иаҳбаз ауадаҩрақәа маҷым, ус шакәугьы азыҟаҵаҩцәеи ауааԥсыреи аспорт ԥсҭазаара зымҩа инрыжьуам. Анкьа иҟаз аизҳарақәа ирцәыхаразаргьы, агәра ҳгоит араҟа аспорт хәыҷы-хәыҷла ишышьҭыҵло. Арратә спорт хәмарра страйкбол азы аицлабра мҩаԥыргеит Бзыԥҭа. Хықәкы хадасгьы иаман ацәгьоура аԥырҟәҟәаара. Уи зылзыршаз акоманда ҳлырдыруеит Асида Саӷариаԥҳа. Изахьӡузеи страйкбол? Страйкбол ари арратә спорт ҽазыҟаҵароуп, ҳтәылаҟны амҩаԥгара ианалагазгьы ааигәоуп. Страйкбол егьырҭ аспорт хкқәа излареиԥшыми, ҳтәылаҟны амҩаԥгара хықәкыс иамоу шәҳардыруеит уажәы. Страйкбол ари арратә спорт хәмаррак аҳасабала активла аԥсшьара бзиа избо ауааԥсыра рзы еиҿкаау хкуп. Иара мҩаԥысуеит заа, акомандақәа еибыҳәаны ишьақәдыргыло еиуеиԥшым асценариқәа рыла. Иазгәаҭатәуп зны-зынла страйкбол апейнтбол ишырцәалаҩашьо. Пейнтбол аҟны ашәагақәа рыла ихысуазар, араҟа зегьы аибашьра иазааигәатәны иҿкаауп. Страйкбол егьырҭ аспорт хкқәа реиԥш ауаҩы ибаҩ арҵәуеит, алшара инаҭоит иҩызцәа рыгәҭа аамҭа бзианы амҩаԥгара. Убри азы акәхап, қәрала еилых ҟамҵакәа, хәыҷгьы дугьы ахацәа реиԥш аҳәсагьы арахь изымҩахыҵуа. Страйкбол 2015 шықәса инаркны Аԥсны ахы аҵнахуа иалагеит. Иара арратә тактикатә федерациа аҳасабала еиҿкаауп. Командаҟаҵаҩыс дыҟоуп Денис Шашура. Уи азы лассы-лассы аиԥыларақәа мҩаԥыргоит Бзыԥҭа аҳаблаҿы. Страйкбол иалахәу хықәкы хадас ирымоуп арратә ҟазшьа змоу аҽазыҟаҵаратә процесс анагӡара, анаҩс акомандақәа реиҿагылара, ацәгьеи абзиеи рхаҿра аарԥшра. Акомандаҟаҵаҩ Денис Шашура иҳәеит ас еиԥш аиԥыларақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоу аԥхьа иргыланы арратә тактика аҽазыҟаҵарақәа шракәу. Ҳара ҳаиԥш аҿаргьы азҿлымҳара арҭоит, раԥхьаҟа рҟазшьа шьақәзырӷәӷәо хәмарроуп. Лично наша федерация, она Ас еиԥш аиԥыларақәа есымчыбжьа мҩаԥаҳгоит Бзыԥҭатәи аполигон аҿы. Ҳара ҳгәыԥ лассы-лассы Шәачаҟа ицоит, дара арахь иаауеит, абас ҳԥышәа еимаҳдоит. 15-ҩык аҿар ҳадаҳкылеит, дара аинтерес кны иазнеиуеит, раԥхьаҟагьы рхы иадырхәоит ара идырҳауа аԥышәа. Ҳтәылаҟны ари ахәмарратә хкы узгәамҭаӡакәа аизҳара иаҿуп. Астрайкбол азы иреиҳау аҳәынҭқаррақәеи ҳареи ҳаиндаҭлахьеит. Наҟ-наҟгьы иҳазышьҭоу аусқәа маҷым. Аҽны имҩаԥыргаз аҽазыҟаҵарақәа ирҭааит Шәачантәи асасцәагьы, урҭ ркоманда «Волк» иаҿагылон Аԥснытәи «Мир». Это место, где мы находим. Сара хаҭала Аԥсны анҭыҵ схы аласмырхәыцт. Аха ҳгәыԥ «Мир» алыҵшәа бзиақәа аанарԥшхьеит жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы. Ҳара ари аиԥылараҿы хықәкыс иҳамоугьы ампыҵахалаҩцәа раанкылароуп. Араҟа ҳхы иаҳархәоит ҳалҩа зхылҵуа ахысгақәеи артҟәацгақәеи. Ажәылара анаҩс ахыхьчарагьы ҳашьҭалоит. Ахәмарра амҩаԥысшьа ҳазааҭгылозар, «Волк» ахаҭарнакцәа «Мир» ахьыҩназ аҩны рнапахьы иааргарц иалагоит. Дара рхықәкы аӷа ахы иқәыршәара акәын, араҟа дара рхы иадырхәозгьы пневматикатә бџьаран, еиуеиԥшым артҟәацгақәа рыла ажәыларақәа мҩаԥыргон. Дарбанызаалак ахәмарҩы иҩыза ааха иацәыхьчара дашьҭалон. Ампыҵахалаҩцәа рҭыԥқәа ааныркылеит, уажәы ажәыларақәа мҩаԥыргоит. Хара имгакәа ацәгьоуцәа аҩбатәи аихагыла ааныркылоит, аха ҳара ҳгәыԥ урҭ раанкылара рылшоит. Ажәакала, ари аиндаҭлараҿы аиааира акәмызт ихадаз, агәыԥқәа ахьынӡазыҟаҵаз ахәмарраан иаадырԥшыз аҟазшьақәа ралкаара акәын. Ари аҩыза ахәмарра рҽаладырхәыр рылшоит 17 шықәса инаркны 40 зхыҵуа рҿынӡа. Ахәмарра аҽазыҟаҵарҭатә хәҭа анхыркәшаха, «Волк» акоманда ҳрызҵааит, шәхықәкы шәзынагӡама ҳәа. понимаем, что мы начинаем Сара шықәсыбжак ҵуеит ари ахкы сҽазыҟасҵоижьҭеи, аха сгәы иалоуп уаанӡагьы схы ахьазысымкыз. Ҳара ҳгәыԥ инанагӡоз ахықәкқәа иреиуан ауаа рацәа рҭархара, убри аангьы аиааира агара, аха аҵыхәтәаны зегь дара роуп, агәыԥ «Мир» аицлабраҿы ҳандырҵәоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҟны астрейкбол зҽазыҟазҵо қәҿиарала иқәгылахьеит Китай, Франциа, Донецктәи жәлар республикақәа рыҟны. Хара имгакәа актәи аҭыԥ агаразы Израиль ирыцеиндаҭлараны иҟоуп. Февраль 2 рзы Москва имҩаԥысраны иҟоу иреиӷьу акомандаҟаҵаҩцәеи аҳәаанырцәтәи архәҭақәеи злахәу жәларбжьаратәи аноминациахь ааԥхьара рымоуп Аԥснытәи агәыԥгьы. Асида Сагариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Абарҭ ажәабжьқәа ракәын ишәҳардырырц иаҳҭахыз. Ҳара ҳдырраҭара рызкуп аспорт иазҿлымҳау, шәҳахәаԥшла есхаша. Абзиараз!